Txij thaum kuv yuav txoj saw no ces Vam Ntxawg yuag yuag ces Vam Ntxawg pus tsis tshua tau txoj saw no zoo li Vam Khwb ces Vam Khwb loj loj siab siab, pham pham qhov twg los qhov loj ces yog Vam Khwb rau ntshe yuav phim Vam Khwb dua ces kuv. Vam Ntxawg, siab tias mas. Ua cas? Mob na, koj siv zog rau. Noj tshav yuav mus kub tag npaum li, koj los lub pais twg thiab ne? Nyob tom no sav. Ub, tshav ntuj kub tag no es kuv twb xav ua tej dej txias txias no xwb tseem mus ua teb ua tsi na. Ua cas tsis tos kom hnub poob mam pais na? Koj niam hnub twg hnub twg los sawv li tas mus no tshav tsis kub mog, wb sib yuav tas no koj twb tsis sawv ntxov ne. Sawv ntxov mas kuv yeej sawv tsis tau lawm, tiam sis kuv tias ua cas koj tsis tos kom hnub poob qho tso es tshav ntuj txhob kub mam mus na ha. Koj niam, nroj nws tos tos yus tias hnub poob qho na, tuaj ces tsis loj zuj zus mog. Ua koj ces koj pais koj, kuv tsis pais. Koj tsis pais teb cas qig os. Pais, tsis muaj chaw khwv nyiaj dab tsi li ces rau siab ua teb tau mov noj na. Ub, koj txiv, los tom no tham ze tsis ces hnub tej tom tej hnov thiab ho. Koj txiv, tsis tau mus ua teb li os. Kuv nrhiav tau lub tswv yim zoo tshaj plaws. Kuv txhob qhia leej twg na. Tam sim no kuv mas tsuas muaj hnub nce zuj zus nce zuj zus na. Es koj kam no ces peb rho wb cov nyiaj qab nas coj peb yuav kub wb tau muag xwb yom. Wb yuav hnub no ces wb yuav li hnub no npaum no ces wb mus coj mus muag li tag kis ces twb npaum no na. Ib yam hais tias wb kam nplais na, wb thauj wb cov nyiaj, koj muab se se cia es muab coj los thau yuav kub, coj li ib ob hnub ces kom kub nce siab tshaj ces wb mam coj peb muag. Thaum mus ua teb li os, koj tseem mus ua teb kom nkim. Koj paub a, koj mus ua teb ib xyoos sab sab es tau 20 30 hnab nplej na, ua luam ua lag ua luam li no na, koj cia li muab nyiaj coj mus yuav xwb na. Koj tau yoo nyob thiab koj tseem ntse thiab, koj tseem tsis khwv thiab koj tseem tau noj tau haus thiab, koj tseem tau kub coj thiab luag tej mus txog tom tej los luag tej saib taus koj thiab koj txiv. Ub, puas khwv koj niam? Ua cas thiaj tsis khwv na? Koj puas paub tias lawv tej nplog ua lag ua luam loj li loj tom tej tab laj xaub na, muag kub daj rhuv ntau li ntau na, lawv siv lub tswv yim no los ua xwb los mas. Koj twb yog tab laj xaub mas yeej pom lawv muag kub li koj hais tiag, tab sis mas tau ua dua li thiab, saib koj puas txawj ua ces ua xwb, tab sis mas yeej tias qhov nyiaj ntau mas yog qhov koj niam koj txiv pib cuam los xwb os, ces yog ua wb ua poob tsam tsis niam txiv lawv cem wb. Os, tsis muab koj li thiab kuv li los mas, muab kuv li xwb cas kam thiab os. Khwv teb chaws khwv rau kuv noj xwb ne, koj twb nrog kuv noj thiab ces tsis muab koj li thiab los mas, tsis sib pab los mas. Koj muab kuv li ces kuv khwv tau tsis pub koj noj. Tsis pais teb, koj mus npaj wb mus. Muab koj tej txuas, koj hnav khaub ncaws kom zoo nraug me ntsis thiaj li phim ua ib tug nam thu lab kiv na. Koj lub tsho no tawm mas. Ua ntawd. Pog laus no cas tsis paub mas ne. Tej hle khaub ncaws tag muab txua cia tag los nyob no. Tav no npaj tsis tau tiav lawm, ua teb los qeeb li qeeb. Nej xyoo ua teb mas mus lig tas li, luag tej hlais nplej tag mas yus li tsis tau tag li. Yuav mus pauv kub los cia luag tej tos ntev npaum no. Hauv tsuag a, cia luag tej tos ntev los tshaib plab ho. Yog qeeb tas npaum li. Yuav mus txoj hauj lwm dab tsi mas yuav tsum sib cav sib ceg mas thiaj li mus xwb los. Koj yuav tsum siab ntev mus tsis thiab mos. Teb los koj npaj lig ho mus tab laj no koj npaj lig txog. Tsis hnav khaub ncaws tsis kom hnav no thiab puas zoo. Mus tab laj ces tsis yuav tsum ua kom zoo nkauj me ntsis thiaj li tsis muab sij hawm tej tha tshuaj cas ntsis mus ntsib tej qub hluas nraug ne. Ntawd mas txhob yus yuav tsis tau. Koj niam zoo nkauj kawg yog. Koj txiv, saib sab. Zoo nraug. Phim koj tiag tiag li os. Koj niam, wb pom xeeb yuav ces koj puas kam kuv coj peb hnub kom tsim nyog mam coj mus muag yog? Coj los tau mas, coj mus show rau koj cov phooj ywg os. Koj cov phooj ywg lawv pheej hais lus saib tsis tshua taus koj na, coj mus show kom lawv pom, lawv thiaj qhuas koj pob, kuv los phim phim tas zog thiab os. Koj niam, ib puas xeeb yuav ces yuav coj kom tsim nyog ob peb hnub mas coj mus muag na. Tab sis koj niam, teb chaws no muaj muaj laib li nco ntsoov na. Yog twg muaj laib tej los mas yuav tsum muaj ntaub tej los yog muaj tsho tej mas koj tsum hnav tsho loj kom txhob pom na. Rau qhov tias laib mas laib yog tias yus coj tej no na, ces kuv ces yeej hais ncaj tias ntshe twb tsis tawm hauv tsev li ntag ho, yeej ntshai ho. Koj tawm los tau mas tab sis koj nco ntsoov hnav tsho ntev kom txhob pom na. Phim koj tshaj tiag. Kuv xav tias yog coj mus pom hluas nkauj hluas nkauj, kuv hais tias yog kuv mus nrog kuv cov phooj ywg lawv nyiam nyiam tham hluas nkauj na mas ntshe lawv kawg lawv yuav qiv kuv coj no mus tham hluas nkauj xwb. Mab tsiab. Ib los ob los mas hluas nkauj hluas nraug hluas nkauj xwb, nim koj caj dab yuav tu nim koj na. Kuv hais kuv cov niag phooj ywg lawv nyiam nyiam tham hluas nkauj mas tab sis mas kuv twb tsis nyiam ne. Tshaj. Ob, cas tshav ntuj deg kho siab los thiab, lawv ntawm no los pais tsis tag li. Poj niam no xyov pais twg tag li lawm. Kho siab dhau ntshe hais zaj kwv txhiaj. Nim yam, txhob kwv txhiaj Hmoob Nruab, sim ib zaj kwv txhiaj Hmoob Nruab saib. Cas hauv Cas kuv lub suab tsis zoo li ne. Hais dua ib zaug ntxiv saib. Cas hauv Npab, au nqos qhov twg tuaj ne? Tsis ib ntus no muaj aub vwm thiab os. Cas kuv suab txhaws tag mus no ne. Cas hauv Txiv, xav tias aub nqos ntuj qhov twg no yog koj ua los? Tus, kuv tseem tab tom hais kwv txhiaj, koj khav kuv cov npab tsi. Kuv nyob hauv tsev kuv xav tias cas aub nqos ntuj luaj tias aub vwm no tawm los saib no cas yog koj xwb. Koj ua dab tsi koj? Tej me nyuam tsis paub, peb pais tsev. Luag tej tuaj noog tseem ntawd tiag. Koj txiv xyaum hais kwv txhiaj xwb mas. Hais kwv txhiaj nim o no ntag. Es yuav hais tias kuv twb hais kwv txhiaj Hmoob Ntsuab ne, koj nim paub hais kwv txhiaj ntag. Kuv tsis paub tab sis mas kuv hnov mas tsis yog hais ua ntawd zoo nkaus aub nqos ntuj. Yuav hais cas, koj sim hais zoj. Tsis paub. Yog koj xyaum koj xyaum koj. Tshaib plab rov qab mus nrhiav mov noj. Ub, tej tub no twb tsis txawj hais los cas tuaj hais yus thiab. Ua kho siab npaum li cas cas. Paub tias tej ncau tej qub kev roj yav tag los ne, mob hlwb tshaj li na. Cas, koj niam, saud koj tsis mus tsev, nkaum tshav peg tod, mus tsev saud no. Nkaum tshav no koj mam los. Yog, koj niam, koj txoj sawv kub no mas hnyav tiag tiag los kuv caj dab yuav tu li os. Tej tes no los coj kub daj vog no hnyav dhau tsa tsis taus li, tau txheem tej ntoo no pab thiab. Tus nyuam qhuav yuav tau kub, khav tshaj. Tsis tau vam khwb no, Luag tej twb khav tsis tau txaus na, tsis nyob kom ntev zog ne. Pom tsis pom, pom yuav tej saw kub no mas ua nws khiav tsis saib qab li. Li no los mas cov neeg yuav ua kom luag tej ntsus tham yuav poj niam ntsus tuaj coj li no thiab os. Yog poj niam wb mus yuav kub los yog kawg, xa nws cov qub los no mas khiav tag nrho. Zoo siab dhau, peb tsev lawm. Koj niam, tshaib kuv plab lawm, koj nrhiav su noj pas. Txiv, es twb tsis muaj tsi noj ne, yuav ua cas noj, yuav tsi noj na? Ua yog tsis muaj tsi noj cas na, tsis muaj ces koj kuj mus yuav tab laj mog, tshaib plab lawm no. Pas, mus yuav tab laj pas. Ua yog yuav cas mus tab laj na? Twb muaj nyiaj yuav kub tag tsis seem ib kis nyiaj li yuav ua cas? Yog no mas qhuav ces los tom no kuv mam rau noj xwb. Ua tsis tshaib plab kawg thiab mog. Tiag, muaj nyiaj yuav kub tag. Pais seb poj niam rau dab tsi noj, poj niam niam tias kom mus noj tom no, lawv qab mus soj. Noj tiag na. Tsis los mas noj no xwb mus. Noj. Noj mov. Koj niam, noj mov rau tus me qub no xwb. Muaj nyiaj mus yuav kub tag tsis muaj dab tsi noj ntxuag mov ces lam noj kua txob xwb mas. Koj niam, wb yuav laij kub li no ces mam noj saib kub no neeg qab kawg li. Koj txiv, kuv tsis tau pom dua ib tug neeg muab txoj saib kub los tuav saib noj ntxuag kub na. Twb zoo nkauj mus no. Ho pom kuv muab kuv qhov zoo siab. Pom kawg as. Koj qhov zoo siab ces koj coj koj txoj saib kub ko ces koj tsaug zog ntxhi yuav mus tham hluas nkauj xwb mog. Yog, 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 txog qhov niam los xaus koj cov hluas nkauj, koj tau xav ntawd li. Ces kuv twb tsis paub na, wb sib yuav los tau 20 30 xyoo ne, koj ua niag siab ces kuv tsis nkag txhij nkag txhua mog. Koj niam, kuv qhia koj, koj txhob chim os. Koj puas chim mas? Kuv qhia mog, kuv tsis chim li os. Paub na, tas kuv nyob nraum zoov na, koj los tsev kuv mus nkaum kiag tshav pem qab ntoo ces Vam Khwb nyob ntawd thiab. Ces kuv tuav kiag txoj no, Vam Khwb mas ploj nroo tom tsev tsis ntsia txog kuv li. Zoo siab tiag, koj puas nrog kuv zoo siab? Koj ua tsis li ntawd rau Vam Khwb na. Tej niam pom, tej sov sov tej ua no, ncaj txhob txwm ua. Tej paub nyob ntawd tej tsis ua, tab sis mas zoo kawg. Koj yuav sawv kub los yog ib qho zoo. Kuv tseem xav tias yog ua tau wb txhob coj mus muag, ua qhov kuv coj txoj no mas zoo nkaus kuv muab tsim, mas ua rau koj tej qub hluas nraug tej lawv mas tsis kav xub kuv yog. Ib qho wb ua ke mus tom tej yog kuv muab sawv kub no mas koj muab ntsej muag koj niam. Koj txiv, muab sawv kub tiam sis mas koj niam mus khav khav ntawd rau Vam Khwb os. Ib ntsis Vam Khwb tuaj pom koj thiab kuv wb noj mov ntxuag kua txob no ntshe Vam Khwb yuav nyog koj pob txaj muag, cov niam khav khav rau Vam Khwb os. Ntshe yus haj cav tseem muaj mov noj ntshe lawv noj qos. Niam loj niam yau sib ceg tas npaum twb tsis muaj teb los ntshe noj qos. Txhob hais ko, luag mas luag mus Meskas los lawm. Cov mus Meskas los cov tsim txiaj kuj muaj, cov tsis tsim txiaj kuj muaj, yog txhua tus. Cov ces mus Meskas poob ces qhev tas rov qab los. Hais txog Vam Khwb ces kuv tsis xav noj mov. Tom puas los no mas tham tau tej qub hluas nraug no mas nco kiag tam sim. Tseem cuag li thaum li 15 xyoo na. Yus muaj kub lawm yus noj yus. Muaj kub npaum no, koj niam sim nyob tau tham ab maiv. Ub, Vam Ntxawg mas txawj khav theeb tiag, nyuam qhuav khwv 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 nws laus tag ntawd nyuam qhuav yuav tau xwb khav theeb tiag. Luag tej no na, los puag Amelikas los na, muaj nyiaj muaj nyiaj na, tej tsis xav yuav xwb, yog yuav mas ntshe tsheej ntwg xwb. Tej no yog neeg xav tias muab nyiaj coj los pab lub teb chaws Nplog no na, thiaj li tsis yuav xwb na. Qhov na hais tias thaum ntawd luag tej na, yuav tau kiag sawv kub rau nws poj niam twb tsis khav theeb twb tsis hais ib nyuag lo li na. Khav theeb tiag tiag. Twb pem xij los? Ua puas tas twb los hauv tsev sub sav, tsis pom los? Tsis pom nyob hauv ne. Tsis pom thiab, me tub pem hoob nab xwb os. Ua tej zaum vim tias kuv tsis tau pem nrhiav tom hoob nab mas. Yog, ces koj coj txawv tag npaum koj na. Me tub pem qhov twg los koj pem qhov ntawd li na. Coj txawv cas na. Koj muaj siab me tub los? Kuv mob plab kuv yuav pem hoob nab xwb na. Koj txiv, twb tsis pom tuaj pem xij tom no thiab ne. Twb tsis pom tuaj pem xij nyob tod thiab ne. Tsis tau twg no. Koj twb tias koj mus hoob nab no ne. Es kuv pem hoob nab, es tsis pom tuaj pem xij kuv thiaj tawm los. Koj niam, ua cas koj pheej nrhiav tub pem xij heev luaj na? Es twb yog yus tus tub ces tsis nrhiav los mas, txawm tias tsis yog kuv yug los kuv yeej hlub thiab. Tsis paub tias nws tseem me me ces pheej nws mus txhob pob tej, riam tuag tes los yog muaj neeg saib tsis taus nws lawv cem thiab nws ntaus lawv ntaus nws na. Pais nrhiav, koj tsis nyob, nrhiav me nyuam xwb los cas hais cuag. Poj niam no xav tsis txog tias txawj hlub tej tub los ntawd thiab kuj muaj ib txoj siab zoo kawg thiab. Nws niam yug nws kiag na twb tsis txhawj npaum no na. Yuav tsis yuam kev poj niam no. Me tub pem xij pais qhov twg ne? Me tub pem xij, me tub pem xij, tub pem xij, tub pem xij. Ua, me tub pem xij os, ces koj ntse ntoo siab no na. Ua, koj tsis ntshai poob los? Nqis los niam ab koj. Ua, nqis los niam ab koj, los niam ab koj ces koj poob. Yau, kuv nqhis qaub rau de qaub noj na. Ua, ces koj ntse siab luaj, yog koj na, koj tsis muab pas tshum na. Es ntse tuaj xaiv thiaj laib cov zoo noj mog. Es koj de puas tau tau? Twb tsis tau siav li es. Tsis tau siav ces nqis los ces koj poob tsuag, los kuv ab koj. Niam, koj tsais tsis laib kuv. Niam yau, koj ua tsi koj? Ua, twb yog kuv yuav vau es kuv hais kom koj txheem kuv khov. Koj puas raug twg? Tsis raug. Kuv twb tias kom maj mam txhob nce ntoo siab siab saud ne. Peb peb tsev, koj mas pais xam noj kuj mam hais koj txiv pais yuav xwb mog. Xav tias ntshe siav no. Puas sab koj? Tsis sab os. Ub, tawm hu tag li os. Kuv twb tawm tsis npaum koj. Koj txiv, hnub ib kuv tias kuv pais nrhiav pem xij, koj niam hais tias cas coj txawv luaj niam, cas niam nrhiav rawv pem xij xwb. Kuv pais nrhiav na, kuv pom nws pais nce ib tsob ntoo de txiv siab siab. Kuv qw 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 qw, kuv hais kom nws nqis los, kuv pab pawg nws na, hais nws thiaj kam nqis los xwb. Txhob ntawd ntshe ib pliag ceg ntoo qhuav nws tsuj tau yuam kev ces nws poob los ces raug nws tes taw txhauj tag li os. Koj paub tias kuv mas txhawj tub pem xij tshaj plaws li na. Koj niam, koj pais yuav kub yog? Koj niam, wb pais yuav kub. Yuav kub ua tsi na? Twb yog tias kuv xav coj sawv kub na. Es thaum ub twb tias kom yuav koj tsis kam yuav ne. Thaum ub tab sis tam sim no nyiaj ntau, ces kuv xav tias wb pab yuav coj saw kub coj yom. Es coj los coj, coj los xawm npas las mis na. Mus ces mus tiag, kuv los kuj xav pab yuav, seb puas tau ib txog rau pem xij thiab no. Es pab yuav kub na. Koj txiv, koj txiv, kub poob os. Kub poob lawm? Kub nyob no ne, tsis nyob koj tes ne, poob cas? Tsis yog na, kub poob qi lawm na. Yog, wb coj mus cov ntsis ces wb tseg rau tag kis ces wb tseg ces ho haj yam poob nej tshaj qub os. Koj tias, koj tas kuv hnov Vam Khwb nkawd tham tias nkawd yuav kub na, wb cia li nqa mus muag rau nkawd. Vam Khwb hais ntawd los? Puas tas nkawd ob niam txiv niam sib tham sib tham tau tias es nkawd pom es kub ces nkawd ntshai kub nkawd tseem xav yuav kub no ces muab hle nqa mus muag rau nkawd. Ub, cas nkawd lam hais xwb ne. Ub, lam hais cas, txog txij nkawd sib tham no nkawd yeej yuav yuav. Poob ces txhob hais ib tug, coj mus muag rau nkawd yeej tsis poob nqi. Nkawd chim ces wb ces noj mov no tag ib tiam neej ntawd. Koj niam koj txiv lawv pib cuam los thiab, kuv yeej yuav na. Koj kav tsij mus npaj, npaj. Kuv rau khau ces pais xwb, tseem mus npaj, koj tseem tos kom txog hnub twg na. Rau siab li. Ces koj hais Vam Khwb lawm, kuv tsis hais os, kuv txaj muag es. Kav liam. Koj niam koj hais kiag. Koj niam yuav tsis nyob lawm, koj sim hu saib puas nyob tsev os. Vam Khwb, niam Vam Khwb, niam Vam Khwb yau, nej puas nyob os? Koj xwb koj sav? Kuv kawg. Koj xwb nej tuaj dab tsi os? Tuaj los niam Vam Ntxawg. Dab tsi ne niam Vam Khwb thiab Vam Khwb, nej tawm tuaj ntawm no wb nrog nej tham me ntsis os, kuv tus txiv Vam Ntxawg wb muaj me ntsis lus nrog nej tham na. Yog mas, yog neb tawm tuaj no. Es zaum, koj txiv muab lub tuaj tom koj los rau nkawd zaum. Zaum no niam Vam Khwb zaum. Wb mam muab mas, no wb tsev mam muab. Txhob xav li ko, txhob txaj muag yom, qhov no yeej yog yus tsev. Es koj txiv, koj hais na. Koj hais na. Koj hais no mas. Koj xwb, Vam Ntxawg neb tuaj dab tsi tiag na? Koj hais koj hais xwb yog neb tuaj dab tsi? Niam Vam Khwb thiab Vam Khwb, tsis muaj tsi thiab tab sis mas Vam Ntxawg, koj hais rau Vam Khwb nkawd. Koj niam koj hais kiag mas, koj yog poj niam koj zoo hais, kuv yog txiv neej kuv tsis tshua zoo hais na. Vam Ntxawg, hais mas, Vam Khwb nkawd twb laj laj tos na. Hais kuj hais mas, tiag mas, koj niam koj hais zoo dua cov lus no tab sis mas koj xav kuv hais los lawm mas. Dab tsi Vam Khwb thiab niam yau, hnub no wb tuaj tsis muaj dab tsi koj niam, tab sis mas hnov tias neb xav xav yuav kub na yom, ces puag li wb ntu no wb los muaj nyiaj chaw siv no ntau ces wb tsis muaj nyiaj thiab ces wb xav tias wb yuav muab li kub saw kub tej tso tawm seb neb puas pab wb yuav no, neb hais li cas? Yog mas, twb yog tag kis no wb nyuam qhuav tham tham tias wb yuav xav pab yuav kub no, es yog tias neb ho muab no neb muab tso tawm li cas mas? Es Vam Khwb thiab me koj niam, wb xav tias wb yuav los ces ib npaj no ces yog 19 lab yom, ces wb xav tias wb tso tus nqi qub xwb os, Wb nyuam qhuav coj los coj tau ntshe peb hnub xwb yom koj txiv yom. Ces nyuam qhuav coj los coj tau peb hnub xwb ces wb thiaj tias wb rov qab tso tus nqi qub xwb, wb tsis yuav kam lais dab tsi ces Vam Ntxawg los nws yuag yuag ces txoj niag saw no hnyav hnyav ces Vam Ntxawg, txij thaum kuv yuav txoj saw no ces Vam Ntxawg yuag yuag ces Vam Ntxawg pus tsis tshua tau txoj saw no zoo li Vam Khwb ces Vam Khwb loj loj siab siab, pham pham qhov twg los qhov loj ces yog Vam Khwb rau ntshe yuav phim Vam Khwb dua ces kuv thiaj tias, Vam Ntxawg tias hnov neb hais tias neb yuav yuav kub no ces wb thiaj tias, ab yog tias neb mus yuav tom tab laj los ntshe neb tseem yuav poob ib teg nyiaj ntiav tsheb mus deb deb thiab ces wb muab kiag wb li muag rau neb, neb yuav wb li, neb thiaj li tsis laib mus tom tej tab laj, neb thiaj li tsis laib xiam ib teg nyiaj ua nqi tsheb na has. Yog mas Vam Khwb, es koj yuav ces koj cia li yuav wb cov no xwb mas, rau qhov tias koj mus tom tab laj los yeej tshiab tshiab kawg li os, yeej yog tshiab tshiab tab sis mas tam sim no kim kim lawm, thaum wb yuav yog 19 xwb na yom, tam sim no tom tab laj lawv muag 25 lab na. Ces kuv xav tias koj mus yuav ntshe thaj tsam 30 lab ntshe ces puas tseem yuav tau thiab. Yog tias neb ho xav yuav no ces neb yuav ib cov no xwb mas los. Yog kawg mas, ua li tej tseem hais os, wb muaj muaj chaw siv thiab ces neb los neb twb yuav yeej yuav mus yuav kub no ces neb pab wb yuav wb cov no ces neb thiaj tau tus nqi pheej yig. Es yog tias neb yuav tiag no los wb mam li ho lub me ntsis rau neb mas yom, koj txiv koj puas kam na? Laib kawg mas koj niam, rau qhov tias wb muaj chaw siv dhau. Ces neb yuav li cas los neb yuav yuav no ces neb yuav wb cov no, wb nyuam qhuav coj los coj kiag tau peb hnub no xwb Vam Khwb es. Tab sis ne, tej niag qub kev roj thaum ub ces yog hais tias tseem, Vam Ntxawg, kuv hais dab tsi koj txhob xav li cas na. Es Vam Khwb, kuv xav tias peb twb yog qub kev roj thiab peb twb nyob sib ze no ces peb sib pab ces peb yuav tau pab peb cov neeg no yom. Es peb sib hlub ces sib hlub thaum muaj txoj sia xwb. Kuv twb muab coj ib lwm li no ces kuv xav tias yog koj yuav tau mus los koj yeej yog ib qho puav pheej uas koj zoo siab qhov koj tau kuv tej. Niam Vam Khwb yom, kuv hais li no koj txhob chim thiab no yom. Es kuj zoo siab tias koj tau kuv tej uas kauv tej ntawd coj mus hnia ib ntus mas yom. Niam Vam Khwb yom, kuv hais txhob chim os. Yom Vam Ntxawg yom, koj twb tsis chim ne yom. Nkauj Xwb, koj hais li ko los kuj yog thiab mas. Vam Ntxawg, koj tias li cas no, 19 no los? Yog mas. Koj niam, yog 19 ces wb yuav tag nrho yom? Yog nkawd muag tag ces wb yuav tag tiag. Ha txiv, nej tias nej yuav kub? Yog mas tub, wb yuav kub na, Vam Ntxawg kub tuaj muag. Tub txiv, nej ntse nej ruam nej yuav kub na, tam sim no kub poob nqi tag os, kub ces lawv muag zoo li tej niag hlau dawb tej ntawd xwb os. Tiag mas. Tsis muag, lawv muag pes los ib los no nyuam qhuav es ib ob nyuag xees na. Vam Ntxawg, koj twb tias kub nce ne. Koj tus ntawm ko twb dag tiag. Pab, koj tus me tub ko na, koj twb tuaj coj kuv tus ntxhais mus saib ko tw tas na, koj tseem tuaj muab kuv cov kub txo nqi thiab. Me yaus, koj tsis paub tias kub poob los nce na. Tam sim no kub kim kim tom tab laj na, tsis yog li koj hais lauj. Koj tus me yaus ko na, kub thiab hlau sib txawv lawm. Vam Khwb, saib puas yuav xwb mas. Cov no yuav tom tab laj kim kim lawm, sim no tsis laib lawm. Koj niam, yuav tsis yuav ces mus tsev. Vam Ntxawg, me nyuam tsis paub tsi os, tab sis mas yuav ho. Wb yuav los? Peb tham. Koj niam, yog wb yuav yom? Neb yuav ces kuv tsis zaum los kuv maj maj ces kuv yuav hle rau neb xwb. Koj niam, sab tes no. Nyaj, neb yuav tiag tiag pob? Yuav mas. Es nyaj yuav kuv txoj saw no thiab pob? Os, Nkauj Xwb, txoj ko mas haj yam yuav kom tau ho. Os, muab kuv mam pab daws soj. Ub, Vam Khwb, zoo nkaus koj tsis txawj daws li suab. Cas tsis laib li? Wb laib ne. Ua cas? Mob na, koj siv zog rho. Mob los? Ua cas koj niam? Niam twb yog mas.